Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 80. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa qencîkirina dostên dêwbava û dostên eqrîba, ne ku mo qencê li eqrîbaya xwe û dêwbavê xwe bike tenê, dostên wa jî dostê ma ne, lazim e mo qencê li dost û birayên dêwbavê xwe jî bike. Em guhabî hedîsa 344ê. وعن أبي أسيد مالك بن ربيعة الساعدي قال: بينا نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل من بني سلمة. أبو أسيد مالك كر ربيعة الساعدي هات نقل كرن دبيجة بينا نحن عند رسول الله روجك أم لك پیغمبر خدا بي وقتك أم لك پیغمبر خدا بي إذ جاءه رجل من بني سلمة من نري زلامش بني قبيلة بني سلميا قبيلة بني سلمة هات زيارت پیغمبر خدا هات سردانوي فقال يا رسول الله فقال يا رسول الله هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ قالت يا رسول خدا هل بقي ما قي مايا من بر أبوي قنجيكيو ديبوه ما ستوه مدا مايا أبرهما من بعد موتهما بعد موتهما پشتی مرنوا قی قنجی که کیا دیبوه ما مایا ستوه مدا از قی بینما پشتی مرنوا جا از کرم قنجی رو بکما یعنی خیره خیره دست خواه بخما. قال پیغمبر خود گفت نعم الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما. گو بله نعم الصلاة عليهما ده دعا شورا بکی پشتی برنا ده با من خواهد شورا دعا بکی والاستغفار لهما تشورا استغفار بکی تبجی یا ربی و مغفرت بکن یا ربی الگنه و ببوله یا ربی و عفو بکن یا ربی و ببخشینه ها استغفار شورا بکیش گنه ورا و انفاذ عهدهما ته سوزک دابن هنا تج بروا و سوزا و بینی جه ته سوزا و بینی جه آنجا مثلا دینی که و دین هنا عباده ما بس عباده ته دین و بی بینی و انفاذ عهدهما من بعدهما و صلة الرحم التي لا توصل إلا بهما ته قنجه و انسان ولی بکی پرا نقبا تا ودا دیباون تنا یعنی او دیباون تا بینا پر بینا وکه پرکه نقبا تا ودا یعنی مثلا ام بجی دایی ما هیا خالت ما هیا ام بجی باو ما هیا مت ما هیا مام ما هیا ها یعنی تا قنجر و بکی اوین کو تب واسطه دیباو خواه بوا و گریدایی یعنی دیباون تشترا بی وکه پرکه وکه ام بجی طایکه نقبا توادا توا پیوا گریده ده تا قنجر واجب بکی لا توصلوا إلا بهم و إكرام صديقهما ده حرمت و إكراما دوستن دیباو خواجی بکی که سرساخیاتا سرساخیا خواه دیباون تب کرا دوست بین و کرا غوال بین و که هش هفده کرا ده قنجه تقدر واجبی تی اکرام واجبی کی حق و حقوق دیبو من تا پشتی مرنا واسطوی تا اون. حديث 345 وعن عائشة رضي الله عنها قالت: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة رضي الله عنها وما رأيتها قط. جمع عائشة هات نقل كده خود جرازي بت بيجا ما غرت على أحد من نساء النبي ما غرت على خديجة رضي الله عنها. واحد ما يعني بيجي بري ما حسودي بيجي بري خديجة. Dibira me hesûdî ti jinê pêxemberê Xwedê re nebirin. Yanî me mesela yanî piştî me li me diya me Hatîce jina pêxemberê Xwedê ya ewil e. Yanî ji hî pêxemberê Xwedê hîcret nekirî ji Mekkeyê neçûyî Medîneyê çend sala emrê Xwedê kiriye. Emrê Xwedê kiriye. Ha vêca diya me Ayşe jina pêxemberê Xwedê pişt re aniye. Bêje malê me jinê wî yê dijî hebîn piştî wefata Xedîcê piştî piştî hîcretê hatî Medînê hin di ra jî jin jina re zewicî ha piştî wefata Xedîcê Xwedê jê razî be vêca dibêje we heç ku me bêjîberî û hesûdî Bi Xedîcê dibira, min bi ti jinê peyamberê Xwedê nabira. Ew hewiyên min jî bîn, lê belê min pêtir hesûdî bi Xedîcê dibira, ew Xedîce ku emrê Xwedê kir bî mirbî. Ha, we ma re'eytuha qettu. Hal ev be min ti ca ew nedîtbî jî. Çawa nedîtbî? Wele we hewîtî nedîtbiye, nedîtiye. Nexwe diya me Ayşe Mekkehê Xedîce miheqeq dîtiye. Xedîce dîtiye. Ne emrê wê digihî wê qasê. Ha. Wa ma re'eytuha qettu me ew nedîtbî. Yanî melî me hewdît me hewîtiya hevdi nekirbî. Ne ne hewiya wê bî ew ne hewiya min bî. Welakin kane nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme zikr zik yuksiru zikraha feqet peyamberê Xwedê gelî gelik behsa wê dikira û gota Hatîce Hûlî Hatîce Hûlî wa rubbema zebehe şate carna em bijî qazik şerjê dikir Thumma yuqatti'uha a'da'an, ew tira parçe parçe, ew tira qet û qet, ew heywana, ew paza ku mehê ku bizina şercî tira tira parçe parçe, thumma yeb'athuha fi sadaiqi Xedîcete, rêkiran ji dostên Xedîcê re, ew ên Xedîce, yanî kilfetê wî jina jina wî, jina Pêxemberê Xweda aleyhi selam diya me Xedîce ku ser heyata xwe kê re dost bî û neqeba wê kê xweş bî, Ew goşt re kir şwara. Ferubbema qultu lehu, Rojekê min hûlî gotê, Ke'en lem yekun fid-dunya imra'atun illa Xedîcetu. Tu hewqa heş Xedîcê dikî, miriye û çaye jî, heş wekî jin dinyayê de nemane. Ti jin dinyayê de tune, tu ewqa heş Xedîcê dikî. Xedîce miriye û çaye. Feyeqûlu, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Înneha kanet we kanet, ew jinik hûlî bî, hûlî bî. Ew ê gelek qencî li min kiriye, ew ê gelek kir îşê min hatiye, heq û hiqûqê wê gelek stûyê min de heye û we kane lî mînha weledûn, ew ê ewlad dane min, ew ê ewladê min ji wê çêbîne, zarokê min ji wê çêbîne. Mesela Fatîme, Zeyneb, Fatîme, Ummû Kulsûm hemî keçê Pêxemberê Xwedê bîn. û diya me Xatîce bîn yanî zarokê wê hindî jî hebîn. Belê yanî ew ê hûkê ye hûkê ye qencê wê tê jimartan û zarokê min jî zarok jî dane me. Vêca ez çawa hecî nekime. We fî rîwayetin vêca rîwayetikî dida hûrî hatiye ev hedîsa Buxarî û Muslim neqil kiribîn rîwayetik dida we în kane we în kane leyezbehu şate feyuhdî fî xelaîlîha mînha ma yes'uhunne mînha. We în kane leyezbehu şate, carna Pêxemberê Xwedê pezek şercî dikir, feyuhdî fî xelaîlîha mînha ji wê pezê dida dostên Xedîcê, dostên Xedîcê li ser heyata wê, ma yes'uhunne mînha, heta tîra wa dikir. Yanî ku tîra çendo bikir rê dikir ji wa re. We fî rîwayetin, rîwayetek dida, Kane îza zebehe şate, wextê Pêxemberê Xwedê pezek şercî dikir, yeqûlu ersilû bîha îla asdiqaî Xedîcete, ji hina rêkê ji dostên Xedîcê jî, ji Xedîcê re jî. We fî rîwayetin qalet, rîwayetek dida, diya me Ayşe Hûlî gote, Îste'zenet Haletu bintu Xuweylid uxtu Xedîcete ala Resûlillah. Rojekê xale Hale, hale, keça hale a keça Xuweylid. Yanî xweha Xedîcê. Xweha Xedîcê izin xwest bê nik pêxemberê Xwedê, bê ziyareta pêxemberê Xwedê, sera pêxemberê Xwedê. Fe'erefe istî'zane Xedîcete. Vêca Dengê wê û yê Xedîcê dima hebû. Di malîma xwe ho wê bî, Xedîce jî emrê Xwedê kiriye malîma. Vêca dengê wê dima dengê Xedîcê wextê ku izin xwest, dengê wê seh kir ku kîl berdêriye. Pêxember ferta helî da lîke pêxemberê Xwedê bê keyfxweş bî, rûyê wî beşişî, keyfa wî hatê. Feqale Allahumma, va Allahim, yanî ya Rabbî ev çi ye? Haletu bintu Xuweylid, ev hale a keça Xuweylid e. Dengê wê yanî dengê wê nas kir Xedîcê. Çimku xoha Xedîce bî û dişa pêxemberê Xwedê bî. Belê em gihayî hedîsa 347. Ve an Enes ibn Malik radiyallahu anhu qal, Ji Enesê kurê Malîk hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Xerectu ma'a Cerîr ibn Abdillah el-Becelî, Ez nik digel Cerîrê kurê Abdullahê Becelî derketim. Fî seferin, seferekê de, yanî rêwengîkê de, rêwîkê de ez derketim digel Cerîrê kurê Abdullah el-Becelî. Fekane yexdumunî. Vêca Cerîr xizmeta min dikira. Cerîr, Enesê kurê Malîk bijî, Cerîr, Cerîrê kurê Abdullah el-Becelî xizmeta min dikir, qedrê min digirt. Yanî wê seferê de fekane yexdu, fequltu lehu la tef'al. Got min got ve neke. Em hovalê hevî, tu çira vê xwe diêşînî? Xwe rehm neke. Xwe şaqî neke. Min gotê, Feqale înnî qed re'eytul ensara tasna'u bi rasûlîllahî şey'en aleytu ala nefsî en la ashaba eheden minhum îlla xedemtuhu. Vêca hûlî got Cerîrê kurê Abdullahê Becelî, Wextê min gotê, min gotê xizmetê min neke, xwe neêşîne, xwe rehm neke. Min hûlî gotê, vêca hûlî got, Qed re'eytul ensara tasna'u bi rasûlîllahî. Got min dît Ensariya, yanî ehlê Medînê, welî tevgerî pêxemberê Xwedê re dikirin, welî xizmeta wî dikirin, welî li xizmeta wî dabîn. Vêca min ew ew dît, aleytu ala nefsî min sond min sond da nefsa xwe, min ehd danî ser nefsa xwe, en la ashabe eheden minhum, ez ti kesê re Yanî ez hovodiya kesê nekim ji ehlê Medînê, ji Ensariya îlla xedemtuhu, ez inci xizmeta wî bikim. Yanî ewqa Ensariya, ewqa ehlê Medînê xizmeta Pêxemberê Xwedê dikiran, dikiran ser heyata wî. Min sond xwariye piştî piştî wefata Pêxemberê Xwedê ez kî Ensarî bibînim, kî ehlê Medînê bibînim, hovodiyê pê re bikim, ez xizmeta wî bikim. Tu jî Ensar, te xizmeta Pêxemberê Xwedê kiriye, ez jî xizmeta te bikim ya Enes. Malima Enes, Xwedê jê razî be, ehlê Medînê bî, nêzîk neh sala, deh sala xizmeta Pêxemberê Xwedê kir. Yanî wextê Pêxemberê Xwedê hatî Medînê heta wefat kirî xizmeta wî dabî. Welî zorû jî bî, dayîka wî da yanî teslîmî Pêxemberê Xwedê got bila xizmeta te bike, îş û mûşê çayîn hatinê bike destê te da. Em gihayî bendik de babu îkramê ehlî beytê Resûlîllahî sallallahu aleyh we selleme we beyanî fedlîhim. Ev bêşa hel ev benda hel derheqê hurmetgirtina, siyanetgirtina ehlê beytê, ehlê beyta Pêxemberê Xwedê. Yanî ehlê mala Pêxemberê Xwedê ku kî ne? Jinê wî û em bîjî neviyên wî Îmamê Hesen, Îmamê Husen, Îmamê Elî, diya dayika me Fatîme û meselen em bîjî pismamên wî, mamên wî, pismamên wî yanî mû qedrê wa bigire, mû hurmeta wa bigire. Ehlê cora dibêjin ehlê beyt. Ehlê beytê Rasûlîllah, Rasûlullah, ra yanî ehlê beytê Rasûlê Xwedê. Îkram mana ne ku hema mû çoy qehwekê îkram kê we. Mana îkram e mû o ser ser serê xwe ev ê dibike, ser serê xwe hingire. Yanî mû yanî hurmeta we bigire, qedrê we bigire, siyaneta we bigire. Mana îkram e ew e ne ku mû mesela mû çaykê qehwekê bide îkram bikê we. Ev mana wê ne ew e. Ne wek kurmanca me de an tirkî de bêje îkram êttî. Wa min îkrama filan kesê kir. Îkram mana siyanet e, hurmet e, qedr e, qîmet e. Mû qîmetê bide wa, qedrê wa bigire, siyaneta wa bigire. Mana wê ev e. Babu îkramê ehlî beytê Rasûlîllah we beyanî fedlîhim. Ka fezla wa çi ye? Fezîleta wa çi ye? Yanî zemanê me de seyîd hene. Yanî seyîdên heqîqî seyîd. Seyîdên wey ser rîska xwe. Seyîdên wey xwe xwe wenda nekirî ji ser riya pêxemberê Xwedê Ev jî siyaneta we gelek pir e. Divê gelek qem û qedrê we bike. Lê belê ewa jî lazim e ew jî xwe nas bikin. Bijîn em neviyên pêxemberê xwe, em neviyê pêxemberê Xwedê, em neviyê Îmamê Elî û em em xwe ji rêka wî nayêxî, xel hemî dev ji vî dînê berdin, em dîsa dev jî bernadî, lazim e seyîd welî bin. Ha, yanî divê mo qedrê we seyîda jî bigire. Vêca em ê ewil ayeta Quranê bixwînî, Îmamê Newewî cih de ayetêka Quranê dibêje, Qal Allahu Teala, Innema yuridu Allahu liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyti ve yutahhirakum tathira. Ey ehlê beytê ehlê beyta pêxemberê Xwedê, ey ehlê mala pêxemberê Xwedê, Xwedê divê qirîjê û geravê û neqencê ji hewe dûr bigire, ji hewe dûr bixe, hewe paqij bike. Weke serê şûştî welî pak û paqij Xwedê divê hûn Xwedê welî ji hewe divê divê hûn pak û paqij bî, weke serê şûştî bî, ji gunho, ji neqencê, ji bêexlaqiyê hûn dûr bî, Xwedê divê hewe Xwedê divê hewe ji neqenco, ji pîsîtahiyê, ji qirîjê û ji xiraviyê dûr bigire, Xwedê divê hûn pak û paqij bî, ey ehlê mala Pêxemberê Xwedê. Wey belê ev ayeta Quranê bî, ayetek dî ya Quranê, Ve men yu'azzim şe'airallahi fe inneha min teqwel qulûb. Kesê muqeddesatê dîn mezin bigire, muqeddesatên dîn, ew tiştê ku li dîn de muqeddes, weke sunneta Pêxemberê Xwedê, weke em bijî Qur'ana pîroz, weke ehlê mala Pêxemberê Xwedê, eqrîbayên Pêxemberê Xwedê kesê bo mezin bigire, fe inneha min teqwel qulûb. Ev ji bo çi ev ji bo çi ye? Ji bo teqwatiya qelba ye. Ji bo teqwatiya qelba însan hurmeta muqedesatên dînî digire. Me ayetên Quranê xwendin, em hatî hedîsa. Hedîsa 347. 347 An Yezîd bnî Heyyane qale entelaqtu ene ve Huseyn bnu Sebrete ve Emr bnu Muslim îla Zeyd bnî Erqem. Zeydê kurê Heyyan dibêje, Întelaqtu ene, ez, û ve Huseyn bnu Sebre û Huseynê kurê Sebre ve Emr bnu Muslim, Emrê kurê Muslim, ez û Huseyn û Emr em çoyî îla Zeyd bnî Erqem, em çoyî Cem Zeydê kurê Erqem. Zeydê kurê Erqem. Felemma celesna îleyhî wextê ku em rûniştî cem, rûniştî nik, qale lehu Huseyn. Huseyn hûrî jê pirsî. Yanî em sisê bî, vêca hovalî kema navê Huseyn bî, hûrî jê pirsî, Zeydê kurê Erqem pirsî, Leqed leqîte ya Zeydu xeyran kesîran, ya Zeyd, te gelek rasta xêrêk, qencîkêk Şerefek mezin bî. Ti gelê rasta şerefek mezin bî. Yanî heya jiyana te de te sehabîtiya Pêxemberê Xwedê kiriye, te hovalê Pêxemberê Xwedê bî. Re'eyte Resûlallah, te Pêxemberê Xwedê dîtke, we semi'te hedîsehu, te ştexaliya wî seh kiriye, te guhê xwe daye sohbeta Pêxemberê Xwedê. We xezewte me'ehu, te te bi pê re çûyî xezwa, çûyî cîhadê, çûyî seferê. Pêxemberê Xwedê re, We salleyte xelfehu, te pey Pêxemberê Xwedê nimêj kiriye, te sijada xwe li pey Pêxemberê Xwedê daniye, te mîja cemaet pî Pêxemberê Xwedê kiriye. Leqed leqîte ya Zeydu xeyran kesîran, ti ya Zeyd, ti gelek yanî şerefa te mezin e, ti gelek rasta xêr û bereketek mezin hatî biye nesîbê te. Haddîsna ya Zeydu ma semi'te min Resûlîllah, nexwe ya Zeyd ji me re hin sohbet bike û ew tiştê ku te ji pêxemberê Xwedê seh kirîn, te dîtîn, ji me re bêje, hin ji xwe tişta me ji me re bêje. Qale ibnu qale ya ibne exî, vêca Zeyd got, Ey birazî, ey birazî, ya ibne exî, ey kurê kurê birayê me, ey biraziyê me, wellahî leqed kebîrtu kebîret sinnî, emrê me pêş de çûye, Ez emrê min mezin bûye, ez extiyar im. We qedûme elê ehdî, we qedûme ehdî, ho ha ez bimrime, we qedûme ehdî. Yanî nexêr, hovaliya min a derheqê pêxemberê xwe de kevin bûye. Yanî mêj bî, ji mêj bî. We qedûme ehdî, we nesîtu ba'dellezî kuntu e'î min resûlillah. Min gel ji wa tiştê ku min ji pêxemberê xwe de girtîn, rewa kirîn, min gel ji wa ji bîr kirine. Fema haddestûkum feqbelû, nexwe tişta ez ji hev re bêjim guhê xwe bidinê. Çimku tişta ev tê bîra spehî tê bîra me ez ê bêjim. Tişta neyê bîra me welî yanî tam ne zelal ez bêjim belkî tişta xelet bêjim. Vêca tişta ez bêjim ji hev re feqbelû qebîl bikin guhê xwe bidinê. Wema la fela tukellîfûnîhî, vêca tişta ez nebêjim nebêje ku Ellah bêje ku hûrî ça çêbî filan belkî bîra min neyê. Thumma qale, piştî ke got, Zeyd kurê Erqem hûrî got, Qame Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme yewmen fîna xetîben, rojekê Pêxemberê Xwedê li nav me de rabî ser xwe. Sohbet ji me re kir, xîtab bi me re kir, Kîde bîmain yud'a xummen beyne Mekkete wel Medînetî, li ser ovekê ji re gota xum, xum, ova xummê, neqeba Mekkeh û Medînê li ser ovekê ku bîr e, ku kanî ye, ser wê de Pêxemberê Xwedê li nav me de rabî ser xwe sohbet ji me re kir. Fehemidallahe we ethna aleyhî, hemdê Xwedê kir, medh û senaya Xwedê kirin. We we'aza, we'z ji me re kir, we zekera, we zekera tiştên spehî, tiştên îbretamîz, îbreta em jî bigî bîra me anîn. Û thumma qale, piştîngê hûlî got, Emma ba'du, ela eyyuhennas, fe innema ena beşerun. Veja got piştî hemdê Xwedê kir, sena anî ser Xwedê bîra me, teqwatiya Rebbil Alemîn anî, hûlî ji me re got, Ela guhê xwe spehî vekin, eyyuhennas û ey însanna, Fe-innema ena beşerun, ez jî însan im, ez jî mirovek im. Yûşiku en ye'tiye Resûlullah, Resûlu Rabbî, zemanek muhtemel e, wextek nêz de, wextek nêzîk de qasidê, qasidê, qasidê Xwedê bê, behsa Ezraîl. Yanî zeman muhtemel e zemanek nêzîk de qasidê Xwedê ku Ezraîl e bê, fe-ucîbe, ez jî îcabeta wî bikim, yanî ez biçim ji vê dinyayê bar bikim, we ena tarîkum fîkum theqeleynî, ez ê di barên giran, di tiştên muhîm, di tiştên giring bihêlim nav hewa de. Ez ê di tiştên giring, tiştên muhîm bihêlim nav hewa de piştî mirina xwe. Ewweluhuma kitabullah, ya ewil êmanetê mezin, êmanetê giran, barê giran kitaba Xwedê ye, Qur'ana pîroz e. Fîhîl huda we nûr, li wê de hîdayet heye, nûre nûr heye, ronahî heye, fexudû bi kitabillahi westemsikû bih, bi kitaba Xwedê bigirin, xwe pê ve bizeliqînin, kitaba Xwedê bernedin, xwe pê ve bizeliqînin, xwe ji hukmê hukmê wê sist nekin li hukmê wê de. Fehethe ala kitabillahi teşwîq Teşwîqa me kir ser kitaba Xwedê ku Qurana pîroz e, we rexebe fîhî, terxîba me kir bo yanî ehemiyeta pêçayîna Qurana pîroz hûlye hûlye, teşwîqa me kir, thumme qal piştîngê hûlî got, we ehlû beytî, barê diyê giran, êmanetê diyê giring, ehlê beyta min e, yanî jin û jinê me, zarokên me, Em bijî pismamên me hoş wajî hebin, Uzekkirukumullah fî ehlî beytî, ez li derheqê ehlê mala xwe de Xwedê bîra hewe tînim, hoş xwe û Xwedê hebin li derheqê ehlê mala min de. Uzekkirukumullah fî ehlî beytî, dîsa got, ez dîsa derheqê ehlê mala xwe de, eqrîbayê xwe de Xwedê bîra hewe tînim. Feqale lehu Huseyn, Vêca Huseyn jê re got, Wa men ehlû beytihî? Vêca got, Ya Zeyd, tu wî peyamberê xwe tewsiya ehlê mala xwe kir, gelo ehlê mala wî kî ne? Eleyse nîsauhu min eyli min ehlî beytî? Gelo qey jinên wî, jinên peyamberê Xwedê ne ji ehlê mala ne ehlê beytê peyamber bîn, ehlê mala wî bîn? Qale nîsauhu min ehlî beytihî, Belê, vêca Zeyd got, Belê, jinên wî ehlê mala wî bîn, ehlê beyta wî bîn. Welakin ehlu beytihi men hurima sedeqete ba'dehu. Vêca lê belê piştî ehlê mala wî ew ên ku sedeqe yanî zikat ji wan re heram, nikaribin nikabin malê zikatê bixwin, ew jî ehlê mala pêxemberê xwe dikin hesabê. Feqale we men hum? Vêca Huseyn got kî nin ew? Qale hum alu Elîyin we alu Eqîlin we alu Ca'fera we alu Ebbas. Ehlê mala ên nes ehlê Îmame Elî, ehlê mala Îmame Elî, ehlê mala Eqîl yanî ew jî birayê Îmame Elî ye, Eqîl, Eqîlê kurê Ebû Talib û alê Ca'fer, Zarokên Cafer, pêxember, mamê pêxemberê Xwedê, alê Ebbas, alê Ebbas ehlê ma ehlê mala Ebbas, îmam yanî Ebbas ew jî mamê pêxemberê Xwedê ye. Qale kullu hauley hurime sedeqete, got belê, got qey ev hene hemî zikat ji we re heram e, nikarin zikatê bixwin? Qale neam, got belê, zikat ji we hemî re heram e. Belê. We fî rîwayetin, rîwayetek di de hûlî hatiye, ev rîwayeta Muslim neqil kiribî, vêca rîwayetek di de cih heye, Ela we înnî tarîkum fîkum theqeleyne, theqeleynî, Pêxemberê Xwedê got, Ez di tiştên giran, di barên giran, di êmanetê giran dihêlim nav hewe de, eheduhuma kitabullah, ya ewil kitaba Xwedê ye, Qurana pîroz e, we huwe heblullah, ew tayê Xwedê ye, benkê Xwedê ye. Men ittebe'ehu kane alel huda, kesê ku pî wî benkê biçe û ji wî benkê bernede ew ê li ser hîdayetê bi, ser rêya rast be, we men terekehu, kesê ku terka tayê Xwedê bike, benkê Xwedê bike, kane ala dalaletin, ew ê li ser dalaletê be, ew ê rêya xwe şaş kiriye. Xwişk û birên delal bila vê dê bisekine heta dersekî me ya de bimînin xêr û xweşiyê de. Xwişk û birên biborin, biborînin ez ê hedîsek tenê ya vê bendê maye ez ê wê jî bixwînim ez ê nîko min nîko ferq kir hedîsa 348 ê ve an ibnî Umer radiyallahu anhuma an Ebî Bekr Sidîqî Ebî Bekr Sidîqî mewqûfen aleyhî Îbnî Umer Abdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be ewî jî Îmam Ebû Bekir seh kiriye, vêca ne Ebû Bekir ne ji pêxember neqil dike, yanî ji devê xwe, Ebû Bekir ew bi xwe dibêje, mewqûfen eleyhî, mewqûf, în ennehu qale, urqubu Muhammeden fî ehlî beytihî, li ehlê, derheqê ehlê mola pêxember de bîra xwe pêxember bînin, pêxember bînin pîş xwe, pîş çavê xwe va, welê qedrê ehlê mola pêxemberê Xwedê, yanî seyîd, zemanê me de seyîd hene, Seyîdên seyîdê wey xwe ser rîska xwe, ser rîska bav û bapîrê xwe, ser rîska pêxemberê Xweda eleyhî selatû weselam wextê ku ew ketin derava hewa de bîra xwe pêxember bînine qedrê wan bigirin. Xwişk û birêderan bila vêde bisekine bimînin xêr û xweşiyê de.